Let's rape. Alors comment on joue cette map? On fonce souvent. On fait 3 Le tanks. premier point, Ouais, là j'ai c'est un truc l'impression que ça peut assez- être bien 3 temps. 3 Une tanks triple tank, ça Et marche bien. Farah. Farah, je pense que Attends, sur attends, le Lucio, sur le Farah. premier Mais- point est bien. Si on Farah, part je Farah, sais on peut pas. tenter de les bump du high ground et de les attaquer direct en soi, non? Mais il nous faut Moira Lucio par contre. Hein. C'est vraiment important. Tu veux jouer Pourquoi quoi, Moira Moira Lucio ou... Si on part 3 tanks, moi ira Lucio en effet. Farah mais- c'est obligatoire. Hein. Ok. Lucio c'est obligatoire. Mais si on part Farah pour les bumps du high ground. on Après peut Farah, tenter, je suis pas sûr que ce soit bien. Parce que le souci, c'est que tu peux passer que par la grande porte et ça te restreint le passage. C'est vrai. Vous savez, on peut jouer Donc, un tank hein, pour Triple tank, junk. Ouais, Je pense triple qu'un tank. tank ça peut être pas mal parce qu'il y aura forcément du rail en face. Triple C'est tank dur, à base ça fait de quoi Road Ouais, je sais pas. de Diva. Bah, Diva, ok. Diva obligatoire et moi j'hésite entre Zarya et Rodog. Et je vois plus une. Mais on prend un rain ou pas? Rodog. Ah bah dans ce Ouais, cas, Rain. Ouais, faut Ouais, un Rain. Rodog alors. Prends Rodog, ouais, je prends vois Rodog. Mais si tu préfères, Isildur, tu peux jouer Winston. Hein. Y'a pas de souci. Ouais, si tu veux Rodog, prends Rodog aussi, hein, je vais à Renard. Hein. On peut aussi s'entraîner à genre foutre un trap derrière derrière Isildur. Et comme ça tu peux hook quelqu'un, Voir il se met si... Ouais, en effet. Non mais Là, le- Isildur et les trappes, c'est une mauvaise histoire. Mais oui, c'est vrai. Faudrait qu'on s'entraîne à faire du genre trap hook. Mais tu penses pas que la mine c'est plus efficace? Je mets la mine sur celui qui la hook, c'est... Bon, ça dépend. Ouais. Si c'est un tank, le trap. On veut juste qu'il meure de toute façon. YOLO! Droite, droite, droite. Droite. What? Pas tout à droite. Non, gauche. Oh putain. Ça commence bien. Ouais, Je venez connais à pas la gauche, map, venez à hein. gauche. Vraiment, venez à gauche. Je vais lire, il Je connais pas du tout la map hein. Ouais, je connais pas trop. Donc en gros si, là, ici devant nous, ils sont devant nous, il y a une tresseur. On passe à gauche du pack et on sprint sur le point. Vous êtes prêts? Allez, on fonce. Go. Winston. Non, non, on fonce sur le Non, point. on fonce, sur on le fonce, point. on fonce, on fonce, on fonce. Voilà, Chill, maintenant hein. on est sur le point, c'est parti, on les dépop. On les pousse. C'est notre point. Ils le touchent pas. C'est notre point, ils le touchent pas. Ils ont pas le droit. Monkey là. Le monkey, le monkey. Monkey. Il est en train de se barrer, on laisse tomber le monkey. Tresseur low sur la T'as gauche. déjà une ult toi? Oh putain. Super sous. Tu me retracer à gauche, ouais. Sur le point. Elle a recall. Ouais, je crois que ça c'est le bon plan. Tu les ignores et tu fonces sur le point. Complètement. Parce qu'après t'es protégé Voilà. par le wall. Je switch junk ou pas? Et bah les mecs, Euh, vous savez ce qu'il faut faire? Pareil sur Volskaya. à la base c'était l'idée du Ouais, délire, non, hein, je mais- sais bien, je sais bien. Mais là, vous êtes arrêté pour tuer quelqu'un, il faut pas. Hein. On prend pas de pique, hein, on fonce toi sur le point. Ah, j'avais pas compris. désolé. Ah, Eh, c'est- le temps qu'il faut foncer. L'avantage de ce point c'est qu'on a le wall Ah direct pour nous protéger. Ils sont là. Ils ont une diva, je On pense s'en pas fout, qu'ils on vont avance. push, on Tresseur push. devant nous. Elle est à droite. J'ai ma roue dans pas longtemps. Putain, je comprends rien. Tresseur derrière, sans mort. Hey, hello. Planquez-vous derrière le Elle a feu. recall, elle a recall, je l'ai vu recall. J'ai plus de shield hein. Il y a des gens derrière. Derrière Il y a un le mur, payload, il y a un on se mur. protège, ils arrivent pas à nous toucher si on s'aggroupe derrière le payload. Sinon, il y a des murs, il y a Toujours un une tresseur au toit, fond il y a derrière. tout ce qu'il faut. Allez, on se regroupe payload, les gars, on est trop Il y a speed. Diva derrière, faites gaffe. Je suis en Zen, soin. grab. Zen en dessous. Ah, bien joué. Derrière nous, ça rush derrière nous. Le Winston. Ah, je suis J'ai plus de soin, j'ai plus de soin. Oh nice. Ouais. Il est là. Allez, on Ouais, retourne sur le bien joué, point. bien joué. Retournez sur le point, retournez sur le point, retourne sur le point. Il y a le soldat au top. Je vais y aller quand j'aurai Ils sont en train de back. Ok, on a un petit J'ai un ulti Rodog, je vais Yeah. essayer de les push dès qu'ils Derrière sortent. nous, Soldier. Faut il est, mais il y a Restez Soldier. au payload, je vais les Ouais, il y a empêcher de Soldier contest. quelque part. Jusqu'à dire. On a un mur, on a un mur. Ok, Nice. on a pris le point. Ouais, on a fait le plus dur. Hein. Je prends rien à cette map aussi. C'est pas grave. On peut choper le payload. Ah bah trop tard. Restez sur le payload. Allez, on revient. Dans là. les calls. Soldat top. Soldat, il est là. Et il passe pas. Hein. Bah non. Et personne derrière là? Non, Plus personne. Non, non, il spawn devant maintenant, de l'autre côté du. j'ai toujours un ulti. Il y a une diva qui est toute seule avancée, là je vais essayer de la grab. Ça serait bien de la grave, ouais. La diva, c'est. Je viens avec toi. Je viens avec toi. Sinon, il y a moins de soins et moins de dégâts. Tu me dis, hein, dès que tu veux avancer, je te suis avec le speed boost. Ouais. Ça sera plus pratique. Allez, je tente. Allez, go. Oh oui. Nice, nice, nice. J'utilise. Sur derrière. Ok. Soldat, à gauche, top. Ah putain, j'ai vraiment des zombies. Ah, moi aussi, j'ai pas des FPS. Soldat mort. Allez, Reinhardt, on le dépop. Il est dans le vide? Ah non? Ah merde.
y a vraiment un truc ici, c'est relou. Elle est nulle cette meuf. Il y a Tracer, je sais pas où. C'est mort, elle est morte. C'est mort, Je l'ai tué. GG. Je sais pas si c'est la map là, mais putain. J'ai un ulti bientôt. J'ai un ulti. Go go go. Ah merde, je suis seul, non. Soldat à gauche, Ah ouais. il essaie de se montrer là. Ok, il est back. Reste là, Kozika, c'est nickel, ça, bien joué. Nice. Merde. Ah, j'ai voulu le bout. Ah, bien joué. Ah merde. Nice. Charme. Il va le mec, T'as sauvé tout le monde, bien joué. Ah. Tu t'es suicidé pour sauver tout le monde. j'ai un ulti. Allez, rentrez dedans, j'ulti. Oh, putain. Y'a ulti. Faut qu'on avance, on s'en fout. je m'en fous, Ouais, on faut push, qu'on on avance. push, on push. On les dégage du payload, c'est le but. Ah fuck. Dommage, 2 mètres. Ah. Bon, on peut reculer et regroup. Hein. Vous êtes Ouais. que plus 3. Reculez, reculez. On garde 3 tanks ou pas? Ouais. Je pense qu'on va essayer de passer par la droite. Ils ont un Lucio là. Et on arrive derrière eux. Non, non, reculez, reculez, reculez. On passe par la droite. Et on va derrière eux. Ils nous ont vus hein. On est tous là. Bah, c'est pas grave, on se fonce. Il faut se heal là-bas en temps parce que dans ce truc. Je suis en full heal. Allez, go. Ok, gosse maintenant, go, go, go. Go. Bonjour. Setup à un endroit, ça peut toujours surprendre. Oh merde. Le Lucio, il s'avance trop là. Vous avez plus de moi, hein. Le Rain, il se donne, il se donne. Le Rain il est low, le Rain Ah, il je me est suis low, donné il est aussi. low. Nice. Nice. Vous avez plus que Allez, on rien, avance, on Lucio. avance, on avance. Merde, ça pue la merde. Bien joué le mur du sang, bien joué. Le Junkrat est derrière. Faites gaffe s'il y a des gens qui viennent du spawn. Il est top au-dessus là. Bien joué. Il est tombé, il est low. Je l'ai pas eu. Ah, j'ai besoin d'aide. Sur le point. T'inquiète, je te soigne, je te soigne. Yes. Merci. Y'a soldat sur le côté, sur la gauche. Rain est bientôt Ok, blessé. je les bouffe. Rain le shield. Allez, faut qu'on avance là. J'ai speed boost. Oh, c'est beau ça. Soldat à droite. Allez, À on gauche, pousse, à gauche, on à pousse, gauche. Le tac sur l'eau, le tac sur l'eau. Renard, Bien mort. Le Renard, Rain, Renard. Nice. Divano. Et on se met le Junkrat et mid-life. La bombe Allez, arrive. la diva. Bien Yes, joué, bien bien joué. Ouh. C'est bon, c'est une nouvelle meilleure map. Allez, pas mal en vrai. C'est cool. Et t'as vu, même de passer par la droite, même s'ils nous ont vus, au final, ça les a surpris parce qu'ils s'étaient Ah, setup. mais en Là, il fait, parle à je savais pas que ça passait vraiment derrière le Ouais, chat. ouais, si. Je pensais que ça passait vraiment, tu sais, proche du vide. Et le truc, il Est-ce que je Mais prendrais pas un franchement, Lucio? Après, vu leur réaction, parce qu'ils sont pas venus nous chercher, ils sont setup sur le payload de l'autre côté, vu la réaction, on aurait peut-être dû prendre le petit couloir et repasser derrière eux dans l'autre sens, tu Ouais. vois. Ah, il est bait. Est-ce que je prends un Lucio, on se met sur le top, et s'ils essayent de la même chose que nous, je speed boost pour revenir sur le point? Ou pas? Comme tu veux, mais là, Comme moi des je belges, je propose vais faire un, moi. soit moi je voyais Junkrat ou Hanzo limite, parce que s'ils passent par le petit couloir, Hanzo, ça me paraît bien. mille Hanzo, flèches ça alors. faire mal, ou Junkrat ça peut faire très mal aussi en effet. Et du coup, est-ce que mon idée de Lucio, ça vous va ou pas? Est-ce qu'on fait pas un truc agressif? Ça peut. J'utilise en 3 temps pour pouvoir rush dedans. Et du coup, Lucio? Lucio. Reaper. Ouais, je le pense, Reaper. Et Reaper Rodog, hein? Genji. Il me faut un shield. Pour moi, je suis trop galère. Ah, Il oui, me faut un shield. Ouais, c'est pas faux. Allez, cours, petit Zélure. Faut un Rodog ou plutôt une Zélure? C'est vite fait ça. Non, Diva, c'est bien. Beau. Ouais. Ah. Je sais pas. Bah après, Sur la high j'ai. ground, s'ils font la même technique que nous, un Rodog sur la high ground qui chope un mec qui cavale, Bah vas-y, go Rodog. je sais pas. C'est- Après, c'est la première fois qu'on l'a fait, donc... On tente comme ça. go, go, go. Tentez, les gars. Bon, allez hop, cours petit gros là. Allez hop, vite. Merci Lucio. Je suis heureux On d'être peut passer heureux par là, avec je crois. toi. Ouais, on peut passer Attends, par là. moi je suis gros moi. Ah, pardon. Ah Allez, oui. le gros là, putain. Non, demi-tour. Demi-tour. On est devant sur le manège, Par hein. là. Mec, je connais pas la map, hein. Je n'ai jamais joué. C'est pas grave. Ok, je me suis vomi dans la bouche. Effectivement, c'est fâcheux. Hmm. Ça va aller. T'avais mangé quoi? Ils ont un junk. Ah, il passe main. Rainer Discord. Et ils ont 3 tanks, Ok. Faut y aller à un moment. J'ai 50. Non, non, nous on descend pas les gars, on attend. J'ai Il plus va, de il va shield. là-haut, bien joué, bien joué, bien joué. Ça va quoi? On décale sur le point. Sur le point, ouais, moi je suis low life. Aussi. Je suis en il boost. Ça manque un peu de vie quand même, je pense.
Rain. Hello. Désolé, fallait que je speed boost, je pouvais pas y loader. Pas de soucis, pas de soucis. Je reviens avec soldat pour essayer de soutenir un port heal. T'inquiète, non, c'est bon. J'ai Oh, oh, oh. Au moins pour protéger le Zen et le Lucio. tu vois. On reprend le high ground si on peut. Ouais, go top. Ah oui, vous avez pas de gros fort. Hein. Le gros fort il est perdu sur cette map. Tu as retrouvé ton chemin là Attends, Je je suis viens de gros, chercher. Ouais, c'est bon, j'ai trouvé. C'est par là. T'as le mané de toute façon. J'ai quasiment un KD hein. Enfin je vais l'avoir hein, je pense. Faut juste que je touche une frappe de C'est feu. pas qu'il y a Discord. Bon bah pas celle-là. Bah, c'est marqué, c'est affiché qui tu Discord normalement. Sur le en bas à droite de ton écran. Monsieur Lo, nice. Ok j'ai un KD. Faut qu'on bouge. Ouais. Vite. À droite. Allez, go. Allez hop. Sur le point. Le pneu, faites gaffe, le pneu. Bilou. Merde. Pensez au soutenir. Allez, on lance. Nice la trans. Je vais Allez, groupez sur le point. Allez, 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 Ils ont tous KD. allez. C'est pas de point. GG le KD. Allez, on speed boost là. Hop, les gars, Pour aller bien plus joué. vite. Allez, reprendre le top si vous pouvez. Go top. GG. C'était dur. Et ils sont tous KD. J'ai fait le cadet. Ouais, bien Ouais, bien joué. vraiment. France j'ai cadet, gagné. c'était propre. Putain, pour une fois que tu joues bien. Oh là là. Tu rigoles. Oh Tu là. sais, t'es calé un peu à gauche, s'il te plaît, Zildio. Ouais, ou à droite. Ouais à gauche ou à droite. Ouais, j'ai fait des Ouais, pages. mais à gauche, toi t'es à droite, mais je t'ai dit à gauche, non? Oui tu m'as dit à gauche. Ouais, ouais. Je suis allé à droite. Mais oui. Je suis gouré de gauche. Zarya Discord. Je suis là, je te speed boost. Non mais ok, bah décalez sur le point, on est en bas. Allez décalez, maintenant. Je passe derrière eux, j'ai un ulti. C'est bon, il y a le... La barrière. Avancez-vous. Ah mais lol il est là. What? C'est ma faute. Coucou. Je suis en heal, t'inquiète. Ouais là c'est compliqué là. Je suis en heal dur. Lol. Farah? Pas Farah, vite. Farah, pas Farah. Go Farah, ouais. Excusez. Bon je garde Reinhardt. Ouais bon c'est pas. Oui. J'ai mauvais spawn. On Venez ici. Ah ils merde. sont où là par On contre? se met ici, derrière le tank, moi j'aurais bien me mettre. Enfin ici mec je sais pas du tout où t'es là hein. Viens, Ok, suis-moi. bah, Il y a un top, en escalier gros, ici, hop, et on monte. Ok. Putain. Là. J'ai Ok. mon ult, hein. Je pourrais leur tomber dessus. Pourquoi avec un spawn On check juste s'ils viennent pas derrière J'ai nous. pas, là, on a sur plus de droite. speed boost, hein. On a plus de speed boost. On leur drop sur la gueule ou pas au final? Bah, l'idée c'est de se mettre. Ouais, moi je sais pas, ouais. Je demande, je sais pas. On Je sait sais pas, je suis en train de réfléchir aussi, mec. Attention à la bombe. Attention, dépaquez-vous un peu, mais pas trop. On arrive à droite. Non, Non, à gauche. Sur le Main. Bien joué. Nice. On leur Allez, drop go, go, dessus, go. on leur drop On y dessus. va. Foncez. Junk mort. Zarya one. Mariano. Bien joué. Reinhardt, je vous l'envoie. Y'a plus de mecha. Le rain. Elle est morte, Moira, le shade, l'eau. Moira Discord. Ouais, les gars. play. On reprend au top et on refait la même. Putain, pour une fois que quand je dis un truc, tout le monde suit. Je sais pas si j'aurai le temps. T'as le temps. Aïe. T'inquiète, je suis là, je suis gros. T'inquiète, je suis là. Si on Mais se voit, je C'était rigole. superbe comme timing pour aller les chercher parce que le Junkrat était ultra delay. J'ai été C'est le pour cueillir ça tranquille, que il c'est pouvait pour pas ça être que j'ai dit protégé. dès que j'ai vu le Junkrat mort, go. Si on arrive à prendre à pic, on Ok, refait moi je suis exactement la même. content, chose. le soldat il touche. J'ai un ulti par contre. je suis derrière eux. Ok, si t'es derrière, Soldier faut qu'on Discord, fonce. Soldier Discord. Ok. On leur drop dessus, Allez, on fonce. Go. J'ai un ulti. Soldier. J'ai un ulti. Allez, j'ai ulti ange, groupez-vous. Sur le point. Il push. Soldat là. Faut qu'on empêche. Delay, delay. Y'a encore un Lucio aussi. Il y a encore des gens sur le point. Hein. Oui. Ok. On repasse Bien joué, stop, les gars. je pense qu'on se met là où je suis. Par contre, juste au-dessus du payload et dès qu'il touche le payload. Regarde-moi ce vieux lynx qui tente des trucs là. En train de se balader sur les conduits. Attends, Isidore, j'arrive. Merci. On se met là où je suis.
Et dès que. J'aurais une frappe de feu de diversion. Ou sinon, on peut se remettre là où Isildur Non, non, était. là c'est c'est pas bien, mal. là c'est bien, c'est extrêmement bien ce que t'as Je suis fait. bien planqué là, je suis bien planqué, je peux leur tomber dessus. Ok. Attention, Ça arrive sur nous. Ça arrive Top, sur top, top. Je bump. Ils sont KD. Ils sont Allez, C'est le méca. Les gars, c'est très Allez, fort. spammez, spammez, Merde, spammez. merde, merde, merde. Ouh. C'est bon, ta graisse a tanké. Oui. Il y a la Zarya au top, Zarya au top, je Zarya au top. Attends, il va me tuer. Il est là, il est là, il est là. Sorry, Bon, allez, Ouais, c'est ouais. là. je pensais qu'elle allait Ouais. le tuer. 30 seconds. Allez, on se recale au top, tous ceux qui peuvent. Ceux qui ont plus de jambes. J'adore cet endroit avec Reaper quoi. Ils sont en bas, Là, ils sont en bas. Non, je prends cher. Oh, merci le heal. Ok. Allez, J'ai un on attend, ulti. on attend, Je suis appris cher. J'ai un ulti. on attend, on attend. Allez, go, faut drop, faut qu'on y aille. Foncez, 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 on a Reaper derrière. J'aggro. Ah putain, doublé. Reynard, c'est T'inquiète, Discord. t'inquiète. Ah merde, j'ai pas. Oh le payload. Oh nice. Bien joué. Bon bah. Oh lol. Est-ce que ça s'appelle une C9 ça? Non, ils l'ont pas oublié le payload. Mais Ils ont rien fait en jeu. ils le regardaient le Du coup, payload. c'est pas une C9 parce qu'ils n'ont pas gagné. Moi je redémarre mon ordi. Ok. Je regarde juste mon magnifique KD. Oh là là. J'en suis personne. Ouais, c'était propre, franchement. Vous étiez 3. Ouais. Ah, Attention. Ah non, je pensais que c'était le Kobe.